Күндү биһиги үөрэнээччилэрбит, бүгүн биһиэхэ олус күүтүүлээх, кэтэһиилээх күммүт, үөрүүлээх күммүт дьэ үүннэ. Бу кыһыны быһа биһиги үлэлээбит, сайын үлэлээбит биһиги бу кыһабыт дьэ бу кэлэн, үөрүүбүт кэлэн эһиэхэ бу иннигитигэр кэлэн турда. Билигин бу үөрүүлээх күнүнэн тылы биэриэҕин биһиги оскуолабыт дириэктэригэр кини биһиги үлэбитин эмиэ мээнэ хаалларбакка сүүрэн-көтөн бу биһиги массыынабытын сабыс-саҥа массыына собуоттан биһиэхэ кэллэ бүгүн. Баһаалыста тылы биэриэҕин Мария Семеновна Игнатьеваҕа. Күндү үөрэнээччилэрбит, учууталларбыт, үлэһиттэрбит бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн оскуолабытыгар сабыс-саҥа массыына ылбыппытынан эҕэрдэлиибит. Этэргэ диэри, наһаа уһуннук бу күнү күүппүт буолуохтаахпыт бука бары уонна бары даҕаны кэтэспиппит оскуолабытыгар саҥа үчүгэй массыыналаныахпытын. Онно билиҥҥи тиэмэтэ өссө үчүгэйдик үөрэниҥ, өссө күүскэ үчүгэйдик үөрэниҥ, өссө күүскэ үчүгэйдик үлэлээҥ уонна бу массыынабыт биһиэнэ үйэлээх буолуохтун, бу бары массыынабытын харыстыаҕыҥ, алдьарбакка илдьэ сылдьыаҕыҥ диэн этэн туран эрэммин биһиги биһиги массыынабыт күлүүһүн суоппарбытыгар Юрий Юрьевич Николаевка туттарарбын Уонна үөрүүлээх мин этиэхпин баҕарабын. Бу чахчы биһиги сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорбут үлэлээбит үлэлэрин түмүгэ. Онон бу Оскуолабыт массыынатын биэһэн бырыһыанын, ол эбэтэр биэһэнтэн тахса тыһыынчаны бу оҕолор үлэлээбит харчылара. Онтон биэһэнтэн тахса тыһыынча хоккубайы үөрэх министерствота үбүлүөйүнэн сибээстээн биэрдэ. Ол иһин массыынабытын бу күннэргэ этэргэ дьиэртик көрүнэн, оҥостон, хомунан бараммыт, куоракка киирэр бастакы рейспитин биһиги сайыҥҥы кэмҥэ ылсыаҕа үлэлээбит 10 оҕону ааттаан туран эрэн киллэрэрбит туһунан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Сорохпуна Ньургуяна, Макарова Соня, Данилов Айаал, Романов Володя, Сыроватскай Володя, Колодезникова Нюргуяна, Лобашева Яна, Охлопкова Алена, Ноговицын Руслан уонна Потапов Женя уон оҕоллээбит. Дьонон өссө төгүл барытын эҕэрдэлиибин уонна бу биир массыынабыт кырдьык даҕаны үйэлээх буолуохтун, оскуолабыт өссө даҕаны үүнэ-сайда туруохтун. Баһыыбаларын!